Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Bugünkü videomuzun konusu kapı kilidi ve kapı kolu nasıl değiştirilir? Şimdi onu hep beraber göreceğiz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, kapı kilit anahtar yerinde ve kol yerinde bir tane kapak var arkadaşlar. Bu kapak nasıl çökülür? Bu kapak, bu kola pasol arkadaşlar, cıvatalı. Kapaktan tutup sol tarafa doğru çevireceğiz. Bu şekilde gördüğünüz gibi açılıyor arkadaşlar. Burada cıvata dişleri var. Açılıyor. Şurada cıvataları var. Şu cıvataları ister yıldız tornavidayla varsa şarj cıvata yapla sökeceğiz arkadaşlar. Evet. Gördüğümüz gibi. Buralar biraz hassas. Fazla yüklenmemek lazım. Aksi takdirde yuvası bozulur. Gördüğünüz gibi tahrik mili çıkıyor. Karşı tarafı sökmeye gerek yok. Karşı kolu sökmeye gerek yok arkadaşlar. Şimdi kilidimizi sökeceğiz. Kilidimizde de İki tane cıvata var. Bir üstte, bir tane de altta. Şimdi bu cıvataları söküp kilidimizi dışarı alacağız. Kilidin bir tane üstünde, bir tane de altında cıvata var. Onları sökeceğiz. Bunları da söktükten sonra kilidimiz gördüğünüz gibi dışarı geliyor. Arızalı olduğunu düşünelim bu kilidin arkadaşlar. Aynı kilitten alıp tekrar yerine takacağız. Şu tarafı hiç sökmemize gerek yok arkadaşlar. Aynı kilidi yerine takacağız tekrar. Evet arkadaşlar, kapı kilidimizin yenisini getirdiğimizi düşünelim. Arızalı kilidin aynısını aldık ve yerine takıyoruz arkadaşlar aynı şekilde. Öncelikle iki tane cıvatası var, onları takıyoruz. Cıvataları sıkarken fazla yüklenmeyelim arkadaşlar. Yuvaları bozulabilir. Onun için matkabımızın torkuna dikkat edelim. Sıktıktan sonra elle sıkılığını kontrol edelim. Sonra yerinden çıkarttığımız tahrik belini takıyoruz yerine. Sonra kolumuzu takıyoruz arkadaşlar yerine. Söktüğümüz cıvataları şarjlı matkapta sıkmayalım. Yerini bozabiliriz. Bu kapıların bu şekilde elle sıkın arkadaşlar. Aksi takdirde yuvası bozulur. Bu gördüğümüz kapağı da tekrar yerine takacağız arkadaşlar. Ve kapanıyor. Şekilde kilidimizi değiştirmiş oluyoruz arkadaşlar. Bu ve benzeri videolar için lütfen kanalıma abone olup beğenirseniz çok sevinirim. Çok teşekkür ederim. İyi günler dilerim efendim.